Okay, der ist nämlich in der Richtung. Real slick, homie. Es tut mir leid, aber wir haben's eilig. Naja, eigentlich nicht, aber wir müssen ja doch irgendwie vorwärts kommen. Jetzt haben wir dafür wieder die Bullen am Hals. You wrecked my car, now fix it. Gut, jetzt hat man beim OG aber einen Cop am Hals gehabt. Jetzt ist er weggert. Und ich glaub, bei dem können wir wieder nix machen. Weil wir zum falschen Zeitpunkt da sind. Na? Hey, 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 it's OG Loc, homie, and I'ma kick a little something like this. Hey, yo, when I come through up in the place, you don't want me to come with a gun in your face. I spit it hotter than anybody in the world could do. That shit sucks. Damn. Damn, my shit was whack. Hey, what's happening, Loc? Hey, Carl, what up, man? Hey, dude, you ever thought about getting a writer to help you out with this shit? Yeah, I did. But who, homie? Who? Shit, I ain't in the rap game. You know, that ain't my thing. But we have to think about something. Man. How about if I get somebody to write something for me, only they didn't know about it? What? I think I just might have found a ghostwriter. I become the reciter, all-nighter, all-writer. Madd Dogg's Rhyme Book from his home in the hills. Madd Dogg's Rhyme Book? Man, you said you helped, Carl. Come on, man. I'm hot like fire, all-nighter, all-writer. Hey, when I kick it, I'll do anything, homie. I swear that. Okay? So, begib dich in Madd Dogg's Villa. Und zwar müssen wir da jetzt ein Versenbuch klauen. So, da müssen wir aber erst einmal da irgendwo überm Berg auf zur Villa vom Madd Dogg. Und ich glaub, da drin müssen wir dann rumschleichen. So, das dürft irgendwo da herum sein. Can anybody in this state drive? Oder? So, jetzt haben wir schon in Red County. Da sind wir auf jeden Fall verkehrt. So, preschen wir mal da über den Hügel auf. Aber eigentlich müssen wir da um. So, jetzt aber. Na, jetzt haben wir wieder verkehrt. What's your problem, homie? Wir müssen doch da irgendwo auf. Was war das? Ach so. Gerade Supermarkt. Und es gibt da noch einen anderen Eingang, und zwar den da. Mal schauen, ob wir da raufkommen. Gut. Zumindest sin ma herummert. So, dann wollen ma mal schauen, was da drin abgeht. Okay, dann wollen ma vielleicht einmal schleichen. Ups. Der läuft aus. Gut. Dann wollen ma mal schauen, wo der nächste ist. Und zwar da beim Pool. Wir flitzen einfach mal hinterher. Man, you smell. Oh, you think I'm a bitch, huh? Mach bloß keine Faxen. Okay. Such nach einem Bereich, wo es Schatten gibt. Gut. Kimmt der jetzt? Ja, da ist er. Hey, watch it. So, wieder noch e wenig. Was ist da drin? Der Fitnessraum. Wir müssen aber zum Musikstudio. Unentdeckt bleiben. So. Schluss mit Zocken. Da haben wir e Westen, aber wir brauchen keine. Back off, asshole. Okay, jetzt haben wir das Fersenbuch und jetzt müssen wir grad wieder ausseh. Was? You should've stayed at home. What you Jetzt geht's aber los. Okay, wo sind sie denn alle? Zockt er schon wieder, ne? Das ist aber e Ruderin mit Zocken. So, der hat auch noch e schallgedämpfte Waffe. Zwei Gegner noch. Jetzt ist nur einer. Und der geistert irgendwo da draußen rum. Okay. Dann müssen wir jetzt eigentlich nur noch zurück zum Jeffrey. Und dann hätten wir das. So, dann nemme mer das Radl. Gut. So, jetzt aber. Zwar in die Richtung. Ja, auf dem Radl gibt's keine Musik. Allerdings fahre mer ja nicht immer mit dem Radl spazieren.